أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 46-гӀа вай жайна тӀехь суннат ду кхо дагардеш хьадалош. Иза سنة دعاء الكرب. Стагана тӀе цхьа сингаттам, бала тӀебеанчу хенахь, оцу хенахь деш долу доӀа дуй иза. Хьалха доккхо. ТӀаккха хӀара глава дӀайолош, хӀара тема дӀайолош, хӀара жайна яздинчо боху, адамийн дахар хьалха вахьа, проблемаш юккъехь, цкъа цхьаъ хуьлуш, важа хуьлуш, дӀасалесташ хуьлу боху хьал. ТӀаккха сингаттамаш массо кепара тӀебогӀу боху. Оцу балхо гӀегӀане а вожа ву стаг боху. И тӀехӀуьттуш долу халонаш, баланаш буй, оцара хийла стаг а дуьхьал гӀегӀане вожа ву. ТӀаккха Дала Къуръан чохь ма-аллара, Къуръан аят хьадала доккхо: «ولقد خلقنا الإنسان في كبد», аьлла Дала. Оха баккъалла адам кхоьллина في كبد, كبد хало хьегар ду иза. ТӀаккха, действительно, адам дуьхьал дуьнен чохь, иза халонехь дуьненахь ду иза, эхартахь хир долуш ду иза. Ялсамане воьдург, ялсамани чу а вахана, оцу массо а хӀуманах хьалха а ваьлла, паргӀатваллалц ду иза. ТӀаккха дуьнен чохь дуьненан халонаш Ӏийш адамо, эхартахь, оцу эхартахь хир йолу халонаш Ӏовшур йолуш ду адам. Дала къинхетам бина шаьш боцурш. ТӀаккха уьш ялсамани чу а бахана, уьш хилийла, я и хало Ӏуьйшуш болу нах буй царах, къематденахь хир йолу хало, цхьаболу бусулба наха, шайн ледарлонийн къиной дуьхьал, Дала царна и геч ца динчул тӀаьхьа, цара Ӏовшур долуш Ӏазап ду. Цара ловр йолуш цхьацца халонаш ю, амма бакъду, аьххаре, шен даг чохь цхьа жимма, жимачу буьртигал ийман хилла долуш волу стаг, иза маца ваьккхина, оцу жоьжахати чуьра ара а ваьккхина, Дала субхьанаху ва таӀала ялсамани чу верзор волуш ву. Оцу чу гӀур волуш ву иза, оцу чу и ваханчул тӀаьхьа тӀаккха цхьа а сингаттам хир болуш бац цуьнан. Амма кхиболу керста нах, буьсур болуш болу керста нах, уьш хӀокху дуьнен чохь хилла йолу халонел йоккха хало цара эхартахь Ӏовшур йолуш ю, даиманна хилла йолу жоьжахатен чохь, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «ولعذاب الآخرة أكبر», аьлла кхечу цхьана сурате, Къуръан аятехь, эхартахь долу Ӏазап кхин доккха ду аьлла. ХӀокху дуьнен чохь долу Ӏазап иза хӀума йоцу хӀума ю, эхартахь хир долчуьнгахь Дала субхьанаху ва таӀала цунах лардойла вай дерриге. И цхьа жуьгти вара боху баккха дуьхьал, бусулба нехан баккхийчу Ӏеламнаха цхьа Ӏелам стаг, гӀехь шен таро йолуш, тӀаккха куц долуш дуьхьал, тӀедоьхна долу хӀума хаза, тоьлларг долуш, стаг хилла иза, къеда болх беш стаг хилла ву иза дуьхьал. ТӀаккха и вара боху цхьана дийнахь вогӀуш новкъахь. ТӀаккха, хаза хӀума тӀедоьхна вогӀуш волу стаг, тӀаккха бӀаьрг тӀе хӀуттуш, товш ма хуьлий. ТӀаккха ШафиӀи шоьца духар хаза дарх лаьцна цхьа байташ ю цуьнан яздина, вуно хаза а йолуш, хӀинца уьш чу дахлур ду вай. И Ӏелам стаг вогӀуш волуш, тӀаккха цхьа жуьгти вара боху. Аьчка пхьар болх беш. ТӀаккха шуна ма-хаъара, боьха болх бу кхин иза, оцу аьчкашций, оцу моднашций, цӀе юккъахьий, тӀаккха и хьаналлаший, даьттанаш, ца даьттанаш, берриг и гӀурт дуьхьал шена тӀе цхьа я халат елахь, я дуьхьал цхьа фартук елахь, цхьа хӀума тӀеоьхна волуш, и ерг беххелла йолуш, тӀаккха шен этӀаш доггий, хьоьгуш къа дуьхьал, дерриг хьацарш-мацарш оцу догӀуш денахь, наки петтина дуьхьал, араваьлла хир волуш ву-кх и, важа вогӀуш ган а гина, цуьнан дуьхьал ваьлла аьлла боху цо дуьхьал. Хьанех аьлла. Шу дац уьш, то есть бусулба нах боху ду цуьнан, жуьгтичо аьлла боху. Шу дац уьш шайн пайхамара аьлла бохуш дерш, дуьне бусулба стеган, муъмин волуш волу стеган набахти ю, керста стеган ялсамане ю аьлларш. Ду тхо аьлла вукхо тӀаккха. А важа хьонга хьаьвча, гуттар ду, тоьллачу хьолехь ма вай. ТӀаккха жуьгтичо бара боху. Хьайгий, шегий хьажахь аьлла боху цо тӀаккха. Хьайгахь ерг набахти, шегахь ерг жоьжахати, ялсамане хетий хьуна аьлла дона. ХӀара керста ву. ТӀаккха оха Ӏелам стага элира боху цуьнга. Тхуна Дала къематдийнахь, эхартахь ялсаман чохь кечдина долу хӀумане хьаьжча, оха дуьнен чохь йоккхуш йолу хан набахти чохь йоккхуш санна ю аьлла цо. А аша, шайн Дала эхартахь шу куфраллица дона, шуна кечдина долу Ӏазапций дуьстича, шу хӀокхахь ялсаман чохь ду шуна аьлла цо. Бакъ бу действительно. ТӀаккха юха оцу жуьгтичо дона, иман диллира боху бах. Цундела и халонаша дуьненахь, эхартахь хир йолуш ю, ялсаман чу бахана паргӀатбевллаш боцуша, оцарна уьш цул тӀаьхьа цкъа а я къанлур боцуш, я дуьхьал цомгуш хир боцуш, я аьттал дуьхьал, шалвелча мер чуьра дуьхьал, я марш йогӀу, я кийрахь шатта хӀутту дуьхьал, цатам боцуш хӀумаш ду-кх уьш, хӀунда аьлча вай нахана юккъахь я мара бас бац ца лаьа, я гӀорт аьлла шатта кхосса бегӀал ма ца хетий, а ша ваьлла ваьллачохь дуьхьал къаьхьа дан ма дой вай дуьхьал. ТӀаккха вайна хаьа, и мел адаман дуьхьал приятно далахь дацахь, мел хаза далахь дацахь. Туй кхуссуш хир бац, и шатта кхуссуш хир бац ялсаман чохь болу нах. Я дуьхьал цатам болуш долу хӀума а хир дац. Юуш йолу хӀума адамийн дегӀе хьацар хилла дӀаер йолуш ю, и хьацар дуьхьал Ӏатар тоха а ца дезаш, Ӏатар хьожу йогӀуш, хаза хьожу йогӀуш хир долуш ду. То есть и мир дуьхьал Дала субхьанаху ва таӀала, верш ма-аллара, до того идеально хир йолуш ю иза, вай представление хир йоцучу кепара чӀогӀа Ӏалам хир долуш ду иза. ТӀаккха дуьнен чохь оцу ялсаманен чуьра хӀуманах Ибн Ӏаббас ма-аллара, ялсаманехь чохь долу хӀуманах дуьнен чохь цӀераш бен я яц аьлла цо. То есть вайна цхьа йойуш йолу цӀерна иштта хаза дуьхьал маьнгеш хир ду, масала, я хаза мерза бананаш хир ю, я кеммаш хир ю, кхидерг аьлла аьлча, вай цхьа, вайна дойуш долу хӀуманах дуьхьал, сразу дуьхьал, цхьа воображение чохь цхьа представление хӀутту-кх цхьана хӀуманна, хӀара иштта хир ю, вуьшта хир ю олий. Иза вай воображение ю иза. Ялсаман чохь и муха хир ду аьлча, вай цуьнан куц хӀоттур долуш дац вай дуьнен чохь. То есть гуттар чӀогӀа совершенный Ӏалам ду-кх и дуьхьал. Дала цига кхачадойла вай. А вай мел къахьегчий, вай Ӏамалш мел дукхачий, вай нагахь цхьа ламаз, бӀешарахь ламаз деш вара со аьлча, хьоьга эсар йолуш я, хӀунда аьлча ялсаман мах адаме баллур болуш ба бац. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, шух цхьа да ялсамане гӀур волуш вац, Дела, и ша шина йолу Ӏамал бахьана долуш. То есть, ахь йина йолу Ӏамал тоьар йолуш яц, заплатить дан дуьхьал, мах дӀабала оцу ялсаманех. Делан къахетамций бен аьлла цо. ТӀаккха представь, дуьхьал, мел онда хӀума хила дезаш ду иза. Ахь оццул къахьегчий, ахь мел, ахь эзар шарахь, миллион шарахь, хьо сужудехь ваьлча, ахь мел къахьегарх, ахь мел дика белхаш барх, ахь бина болу мах дуьхьал, цуьнах балла мах бац иза. Ахь Делан къахетамций бен гӀур дац чо. Ва я Расул, хьо гӀур вац тӀаккха аьлла. ТӀаккха Элчано хьоьгуш ду, асхьабашна гуш ма хилий, ша гӀур вац аьлла-кх цо. «إلا أن يتغمدني الله برحمته», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу АллахӀ Дала шех, шен къинхетам юккъе ша хьарчаваллалц ша гӀур вац аьлла-кх цо. ТӀаккха Делан боху боккха бу, вайна моьттучул а, вай куц хӀитточул а инзаре боккха бу Делан боху. Дала къинхетам бойла вайх, Дала гечдойла вайна. ВаллахӀи, Дала геч ца дахь йиш ма яц вай. Жим от темы дуьхьал отклонение ма хили вай, дуьйцуш. И дуӀаул карб хьахдо-кх хӀокху меттехь. ТӀаккха адамаха массо а кепара баланаш дуьнен чу хьаьрчаделла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамийра боху вайна, и санна долу хьолашкахь, я цхьа кхерам тесча, я дуьхьал вай балане эцначу хенахь вай хӀун дан деза, Ӏамийна вайна боху. Деле дуьхьал вай деха дезаш, ала дезаш долу хӀуманах. «فهو الذي بيده تفريج الكروب». Оцу АллахӀ Делехь ма ду боху цо, цуьнан карахь ма ду, муьлхха боккха бала хьуна тӀебеана, и бала хьуна тӀера дӀа а яра, иза АллахӀ Делехь, субхьанаху ва таӀала, шегахь цхьаьнгахь ду иза. قالت, Дала Къуръан чохь аьлла: «قل الله ينجيكم منها». АллахӀ Дела ву-кх, ахь ала боху, и АллахӀ Дела ву-кх шу цунах хьалхадохур дерг, «ومن كل كرب», массо а баланах, массо а сингаттамах шу хьалхадохур дерг, и АллахӀ ву боху дуьхьал. ТӀаккха Ибн Ӏаббас дийцина хьадис даладо-кх: «كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول عند الكرب», сингаттам шена тӀебеанчу хенахь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш вара: «لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم». И дешнаш аьлла боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. لا إله إلا الله العليم الحليم. АллахӀ Дела ма вац, АллахӀ воцург, тӀех сов Ӏилма а долуш, тӀех сов къинхетаме а волуш, собаре верг боху маьӀна ду, Хьалим бохург. Хьалима, иза шен ницкъ кхочуш волушшехьа, хьоьгара яьлча, хьуна таӀзар да догӀуш йолу, хьоьгара ледарло яьллачу хенахь хьуна и таӀзар ца деш, и тӀаьхьа тоттуш верг ву иза. Ай, къинхетаме а волуш, собаре верг ву иза. АллахӀ воцург кхин Дела ма вац, тӀех сов ша хууш волуш, ай, хьоьгахь болу бала хаьа цуьнан. Хьуна тӀебогӀур берг, хьоьх мел долу хӀума, халкъах мел долу хӀума хууш, тӀех сов Ӏилма дерг ву иза. Собаре а волуш, къинхетаме верг. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. Кхин Дела вац АллахӀ воцург. Сийлахь йолчу Ӏарш Дела ву иза. Оцу Ӏарш да ву иза. Да боху маьӀна хозяин. Цуьнан да, цуьнан долахь долуш и хӀума массо а хӀума, да волчу хӀуманах Рабб олу Ӏарби маттахь. Бог боху маьӀна ду цуьнан, хозяин боху маьӀна ду цуьнан. И шиъ а АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала догӀуш ду. لا إله إلا الله, Дела вац АллахӀ воцург, رب السماوات, стигланаш кхоьллина да ву иза, церан да ву иза, ورب الأرض, лаьттан да ву иза. ХӀо лаьттахь мел долу хӀума, вайна территорияш, вайна маттахь цхьа хӀума вай яц. Ша мел долу хӀума АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала ду. رب العرش الكريم. Сийлахь йолуш йолчу Ӏаршан, юха и Ӏарш хьахийна, оцу Ӏаршан сийлалла хьахаеш. И дукха йоккха и хиларна, и сийлахь йолу Ӏарш да ву иза. Бохуш долу и дешнаш олуш хилла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀо доӀанехь тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дагадоуьйту боху цо, вай доллушна. أن الله هو المهيمن. И АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала, и вуй массо а хӀуманна тӀехь ницкъ берг, контроль еш верг, Ӏуьналла деш верг, дола деш верг, ницкъ кхочуш верг АллахӀ вуй дагадоуьйту цо боху вайна. وهو رب السماوات والأرض. Стигланашший, лаьттанашший да ву хьуна иза. وهو الذي يعلم ويحلم ويتكرم. Хьоьгахь долу хьал хаа а хууш, хьоьгара яьлла йолчу ледарлонна хьуна таӀзар ца деш, хьо тӀаьхьа а тоттуш, хьуна цул совнах шен комаьршонах ла а луш верг и АллахӀ ву хьуна, боху цо. Цундела хӀара Элчан доӀа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вай лардеш, оцуьнан цӀийне вай дегнаш паргӀат а дохуш, гуша а дохуш, вай Далла, вай Делах тешаш дуй гуча а дохуш, и доӀа дечарах хила деза вай, боху цо. АллахӀ Далла тӀе болх буьллучарах вай дуй билгалдоккхучарах хила деза вай, وإليه راغبون. Оцу АллахӀ Деле и веза а везаш, цуьнах тийсачарах вай дуй гучудоккхуша, хьайна цхьа сингаттам тӀебеанчу хенахь, и доӀа хьо олуш хилара, иза суннатех ду, وإن تطيعوه تهتدوا, аьлла Дала субхьанаху ва таӀала, нагахь шу цуьнга муьтӀахь хилахьа, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.